العالمين الذي جعل الدعوة إلى الهدى والدلالة على الخير والنصيحة للمسلمين من أفضل القربات وأرفع الدرجات وأهم المهمات في الدين، وذلك سبيل أنبياء الله المرسلين وأوليائه الصالحين والعلماء العاملين الراسخين في العلم واليقين. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد الرسول الأمين والحبيب المكين خاتم النبيين وإمام المتقين وسيد السابقين واللاحقين، وعلى آله وأصحابه المخلصين الصادقين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Alhamdulillah, malam ini pembukaan majelis kita beselang minggu, kalau beselang minggu lawan Kakanda Ulun Abah Guru Muhammad Khairil Anwar. Hadir juga di majelis kita malam ini guru kita Al-Ustadz Ahmad Mubarak. Mudah-mudahan Allah selalu panjangkan umur-umur guru-guru kita. Amin. Allah mudahkan segala urusan beliau. Amin. Amin ya rabbal alamin. Malam ini insyaallah kita memulai pengajian kita di kitab Nasaihud Diniyah. Nasaihud Diniyah wal Wasaya al-Imaniyah. Salah satu kitab karangan Al-Imam Qutbul Irsyad wa Ghauthil Ibad Al-Habib Abdullah bin Alwi bin Muhammad Al-Haddad. Sebelum kita membaca kitab beliau, kita alangkah bagusnya mengenal siapa itu beliau. Siapa itu Al-Habib Abdullah bin Alwi bin Muhammad Al-Haddad. Ya, Kak Guru. Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad dilahirkan di kampung ngarannya Subair. Kampung Subair di pelosok kota Tarim. Masih masuk kota Tarim. Kampung ngarannya Subair. Dilahirkan pada tahun 1044 Hijriah, Khamsah 5 Safar, malam Kamis. Dilahirkan pada tanggal 5 Safar, malam Kamis 1044 Hijriah. Banyak orang yang menganggap atau mengira bulan Safar tuh bulan nang sial, ya kabar. Bilanya anak tuh lahir di bulan Safar, nyata tuh jadi bala bahasa kita tuh dah. Anak tuh bulan Safar tuh panjang umurnya jar. Kawinan gak jangan di bulan Safar jar. Padahal sudah ada jelas hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la safara wala tiara, gitu kalimatnya. Tidak ada pemikiran-pemikiran orang jahiliyah tuh. Tidak ada bulan Safar tuh jak bahasa itu kaidida mudaratnya, kadida apa balanya, bala musibahnya bahasa kita tuh. Nah, bahkan para ulama berkata ketika dilahirkannya Imam Al-Habib Abdullah bin Alwi bin Muhammad Al-Haddad itu mencegah, mengampihi pikiran-pikiran orang tua bahwasanya bulan Safar itu kada baik. Soalnya Habib Abdullah dilahirkan di bulan Safar. Al-Habib Abdullah lahir di kota Subair. Ketika beliau berumur 4 tahun diambil penglihatan lahirnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Artinya kada melihat, buta, bahasa kita tuh buta. Tapi penglihatan lahir. Paham lah lahir itu artinya lah. Penglihatan kita yang secara luar nih diambil oleh Allah, tapi digantikan oleh Allah Subhanahu wa taala penglihatan hati yang sangat tajam. Penglihatan batin bahasa kita tuh. Bahasa kita jarhan. Penglihatan batin digantikan oleh Allah Subhanahu wa taala penglihatan yang sangat tajam. Bahkan orang tua beliau sedih. Pastilah saya sedih kalau anak kada melihat beda lawan anak-anak orang. Jadi Habib Abdullah nih waktu kecil nang mama nang abah tuh sedih, anak nih kada ke permainan kayak orang. Padahal bukan karena mata, bukan karena si Din buta, si Din kada anak permainan. Karena dari sejak kecil si Din tuh sudah
Ya kabeh itu tuh hati tuh sinkron sudah lawan Allah nih. Kayak dia pikir bermain tuh. Kalau pang pikir kayak kekanakan bermainan, wah inilah jangan kekanakan gitu nah orang tua gen bermainan. Han. Masa kecil kurang bahagia kah bahasanya tuh? Guru. Masa kecil kurang bahagia jar. Habib Abdullah nih kada sidin mulai lagi halus pikiran sidin Allah. Jadi menghibungi hati orang tua ini bila sidin kelihatan mama sidin bermainan sidin. Sekira menghibungi hati orang tua nih. Bahkan sidin suatu hari berjalan ke kawanan sidin, ada lubang di muka tuh. Jadi sidin lawan sidin, jangan lewat situ ada lubang. Hah, nama lihat kada melihat ada lubang sidin buta melihat. Digantikan Allah secara pandangan yang sangat tajam, pandangan basirah batin sana. Jadi beliau tidak buta itu kadang menghalangi untuk beliau menuntut ilmu kayak itu nah. Wah ini kita mata alhamdulillah tajam melihat diongkosi pulangan. Kalau pang disuruh begawi sambil begawi sekolah, ya kah? Mata alhamdulillah sehat, awak sehat, berataan sehat, diongkosi pulang, iya nak sekolah masih. Sadang ja bahasa ja bahasa Kuitan tuh sadang ikam ninakai. Sidin mata buta cuman kada menghalangi gitu nah. Apa ngarannya? Kada menghalangi sidin untuk menuntut ilmu. Di antara guru sidin Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, sahib ratib Al-Anfas, Qutbil Anfas, Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Ketika Al-Habib Abdullah pengarang kitab di ziarah ke Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, ditanya, Habib kayak apa yang dapati Habib Umar tadi itu nah, orangnya kayak apa? Jar Habib Abdullah, ra'aitul qalb warrab, ra'aitul qalb warrab. Aku melihat Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas tuh hati lawan Allah, hati lawan Allah. Artinya apa? Kayak hawa nafsu. Sidin kayak orang makan, minum, goreng, ya kah? Cuman kayak hawa nafsunya. Baratan tuh karena Allah, bapandir karena Allah, berjalan karena Allah. Kita telah berusaha kah? Hadir majelisnya kah? Kadang-kadang tuh ada hawa nafsu tuh. Hawa nafsu tuh kadang-kadang ada. Amun ulun kada hadir ka pinasambati orang jar hawa nafsu. Ya kah? Apalagi ngaran berusaha nih sudahnya ada hawa nafsu ibaratan kayak itu nah. Ditanya Habib Abdullah tadi kayak apa pian mendapati guru pian tuh Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Jisidin galab warab hati lawan Allah. Kaidah hawa tuh nakal tidak. Seolah-olah diciptakan tuh hati lawan Allah tuh pang lagi sudah. Itu tuh di antara guru sidin. Di antara murid-murid sidin Al-Habib Abdullah nih banyak yang mengambil lawan sidin murid, yang termasuk murid sidin yang sangat banyak mengambil lawan sidin tentunya anak sidin sendiri yaitu Al-Habib Hasan. Al-Habib Hasan bin Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Amun orang tuh ziarah ke makamnya Habib Abdullah, jar orang lah kada ziarah ke makamnya Habib Hasan tadi kada diterima ziarahnya jar. Ziarahnya makamnya batatai gitu lah. Makamnya batatai. Bila ziarah ke makam Habib Abdullah, kada ziarah ke makam Habib Hasan, ziarahnya kada diterima. Sama hukumnya kayak faqih muqaddam. Barang siapa ziarah ke makamnya faqih muqaddam, kada ziarah ke makam sidin Alwi Al-Ghuyur, sama tuh ziarahnya kada diterima. Ujar orang di sana. Sama kayak Al-Habib Abu Bakar bin Salim. Barang siapa ziarah ke makam Habib Abu Bakar bin Salim, kada ziarah ke makam sidin Ali bin Abu Bakar bin Salim, maka ziarah sidin, ziarah orang tersebut kada diterima. Jadi harus ziarah ke beliau dan ke anaknya gitu. Di antara murid-murid Habib Abdullah juga Al-Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi, sahib Hawtah. Al-Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi. Habib Abdullah Al-Haddad berkata pada waktu hidupnya Jersidin,
waktu akhir-akhir hayat sidin himung hati jaka bahasa kita tuh aku meninggal pacang ada khalifahku Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi sidin sambat ke itu murid sidin. Jadi sidin pernah berkata arju an yakuna Ahmad fi ilmi zahir misal Syafi'i. Aku kira di sini itu aku kira atau aku sangka sudah Ahmad bin Zain dalam ilmu zahirnya kayak Imam Syafi'i dalam ilmu zahir. Amun sedangkan ilmu batinnya tuh ya kita tuh kayak kata kau dipandirakan lagi sudah. Sedangkan guru sidin Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Di antara murid Habib Abdullah juga Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman Balfaqih. Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman Balfaqih. Wajar Habib Abdullah Balfaqih ini Allamatud Dunya. Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman Balfaqih ini Allamatud Dunya. Allamatud Dunya itu pemimpin ulama-ulama di dunia. Sampai Habib Abdullah tuh sin bepandir bukan sombong kada, cuman tahaddusan bin ni'mah. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Sidin bepandir tahaddusan bin ni'mah karena himbung karena diberikan Allah taala nikmah. Jar Habib Abdurrahman bin Abdullah Balfaqih tadi, Abdullah bin Abdurrahman Balfaqih. Aku siapa segitu pacang meninggal kayak itu nah. Ada 18 ilmu di dadaku yang kada pernah ditakuni orang. 18 ilmu yang kada pernah ditakuni orang. Pernah suatu hari si Dini turun di jalanan kota Tarim, terus beliau bandir di Sidin Tarim pacang banjir. Berarti Sidin itu anu Sidin saya ini aja Sidin pacang banjir saya ini. Jadi jar murid-murid Sidin tuh bib piani kasyapkah atau pakai ilmu kamu melihat-lihat anu tuh nah. Di Sidin pakai ilmu, kada kasyap lain ilmu. Dasar ilmu jaka bahasa ini biografi ka bahasanya apa? Biografi ilmu nang melihat nang matahari, bulan gitu modelnya atau kayak itu fisika biografi atau udah paham juga sekolah SD kan, sekolah SD lulus berapa hari. Ilmu itu tah, Sidin ilmu lain lain kasyaf lain ilmu dasar bujur pian banjir Tarim pas ukuran yang diukur Sidin itu diantara murid Sidin murid Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Adapun karangan-karangan Sidin banyak benar Nasaihud Diniyah wal Wasaya Imaniyah, artinya nasihat-nasihat keagamaan dan wasiat-wasiat keimanan. Sebutkan orang Nasaihud Diniyah ini, kitab Nasaihud Diniyah ini mencakup, menyimpul seberatan apa yang ada di Ihya Ulumuddin. Jadi Ihya nang panjang lebar tuh diringkas Sidin, dipermudah Sidin. Gasan siapa? Nang bebungul-bungulan nih, pangna nang ngalih paham nih. Lalu diringkasakan orang senyaman-nyaman mungkin, sehalus-halus mungkin. Jadilah kitab Nasaihud Diniyah. Sudah nyaman, sudah ringkas, tetap aja ngalih juga dipaham bahasa kita Tuhan. Kayak apa lagi sudah? Ya kah? Di antara kitab-kitab Sidin juga Risalatul Muawanah. Kitab Sidin Adab Sulukul Murid banyak. Di antara karangan-karangan Sidin yang paling mencakup atau di Sidin pernah berkata semua rahasia-rahasia Sidin, asrar wilayah Sidin andak di dalam satu karangan yang bernama Ad-Durarul Manzum. Syair-syair tuh. Bahkan di dalam syair tuh ada sebuting syair 10 bait. Syairnya itu 10 bait. Disebutkan syair tuh mencakup apa yang ada di dalam kitab Ihya. Soalnya Ihya tuh jaka bahasa kita tuh patokannya orang Islam tuh kitab tuh Al-Ihya. Kadal Ihya wa yakuna Qur'anan jar bahasa ada yang menyambat. Hampir kitab Ihya tuh menjadi Al-Qur'an saking agungnya kitab Ihya Ulumuddin. Tapi karena lebar, karena pembahasannya luas, susah dipaham, bahasanya susah, lalu ulama-ulama tuh mengarang ya kita tuh meringkas-ringkas tuh, nah seringkas mungkin, semudah mungkin. Qasidah tersebut
yang disebutkan sebagai apa? Jar orang kayak mencakup ihya itu qasidah handap 10 bait, cuman isinya tadi luar biasa. Alaika bitaqwallahi fi sirri wal alan wa qalbaka nadhifhu minar rijzi wad daran. Alaika bitaqwallahi fi sirri wal alan, jadi muhaddad, hendaklah ikam selalu bertakwa kepada Allah di dalam keadaan ikam sorangan atau ikam mau dalam orang banyak, selalu bertakwa kepada Allah. Wa qalbaka nadhifhu, hati ikam senantiasa kita bersihkan, minar rijsi, dari sifat kada baik, wadaran kekotoran yang kada baik-baik nih. Sifat kita hasad, apa aja tuh sifat-sifat yang kada baik. Itu kurang lebih 10 bait. Tapi mencakup apa yang ada di Ihya, subhanallah. Karena seorang ulama itu kenapa garanjar setiap tahun setiap tuh pasti ada kitab nang hanyar. Kalau pang cukup gitu nah, jangan pang cukup sudah ihya gitu nah. Atau kitab banyaknya aja kitab nang bahari itu kenapa jadi mengarang pulang garang kata cukup ajar. Inya ulama nih modelnya tuh diberikan Allah lisan ucapan sesuai nang ada di zamannya, nang cocok yang ada di zamannya. Tetapi keluar biasaan Imam Haddad nih, beliau kurang lebih 300 tahun yang lalu, tapi perkataan beliau tuh seolah-olah menunjukkan yang ada di zaman kita nih. Segala permasalahan yang di zaman kita nih sudah diselesaikan sidin gitu nah. Disambat sidin sudah di dalam kitab-kitab sidin atau di dalam qasidah-qasidah sidin tadi. Orang wali lah nyamannya sidin kan melihat tuh kayak langsung ngalih ya ngaran wali tadi. Konek itu di antara kitab-kitab sidin. Imam Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad meninggal pada tahun 1132 Hijriah, 7 Dzulqa'dah. Kurang lebih 300 tahun tadi orang kita jarak beliau. Tetapi ilmu kitab-kitab sidin, murid-murid sidin sampai sekarang masih diambil manfaatnya oleh orang muslim. Sampai beberapa kitab sidin itu diterjemahkan ke beberapa bahasa, Inggris, Perancis, kitab-kitab sidin. Beliau digelari Qutbul Irsyad wa Ghawthul Ibad Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad. Digelari Qutbul Irsyad karena semua fasilitas yang sidin miliki. Kitab, tulisannya, pandiran, jalan sidin pulang, berataan dimanfaatkan sidin gasan membawa orang ke jalan baikan. Berataan fasilitas yang diberikan oleh Allah kepada sidin itu dimanfaatkan sidin gasan membawa orang ke jalan yang baik. Sebaliknya ada juga, maupun itu di zaman sidin atau di zaman sebelum sidin atau di zaman kita nih nah, orang diberikan fasilitas oleh Allah tetapi inya kufur, inya kada mengakui itu fasilitas dari Allah, lalu dimanfaatkannya membawa orang ke jalan jahat. Sebaliknya nya pasti imbang. Kayak orang tuh, bilanya orang tuh ketujuh bemaulitan pajah nih lah nih bang ketujuh jogetan bemusikan nih pajah. Sebaliknya orang ketujuh bemusikan pajah juga kada ketujuhnya bemaulitan kayak itu kada mau nang sama-sama ke atasnya kada mau bemaulitan sambil bedangdutan kada mau. Pasti ada salah satu-satunya nang kalah nih ada. Kayak itu toh. Hitam putih tadi, kada mau tergabung. Banyu lawan minyak mau tergabung apa? Banyu lawan minyak kada mau tergabung jar orang. Wallahu alam bujur juga kah? Banyu lawan minyak kada mau tergabung jar. Itu tadi di antara ringkas
manakib Al Habib Abdullah bin Abi Al Haddad, kitab kita nang pacang kita bawa. Jadi ada nang tegretek di zaman Sidin Al Habib Abdullah nih, tegretek ya Sidin tuh hadir di majelis Habib Abdullah Al Haddad, tegretek hati Sidin nih, mata Sidinnya buta ya, kita tuh kurang kalau an Sidin tuh nah apa ngarannya fisik Sidin tuh. Apabila Sidin kawa mengaji kayak ini nah bujur kada alim jaka bahasa kita tuh nah tegretek jaka kita sambat kada hadir di majelis Sidin pas dibagi orang kopi. Kayak kita nih kan bermajlisan dibagi orang kopi, orang itu di ujung duduk, oh jadi jer Habib hendak minum gitu Habib Abdullah, ya fulan jadi wahai fulan tuh nanti ujung yang baju ini keluarkan dulu lalat nang di kopi nang di dalam cangkir ikam, keluarkan dulu hanya ikam minum. Dilihat hatinya, ya Allah kita kok melihat kada melihat pada ada lalat dalam anu Sidin di muka melihat hilang berat nang di ada hati tadi. Nya kayak itu apa ngarannya guru, seorang guru tuh langsung melihatkan apa menjauhkan apa yang ada di dalam murid-murid hati-hatinya kayak itu. Seorang guru, seorang murabbi yang mendidik itu langsung memelihara, menjaga hati murid-muridnya. Jadi kita bermajlisan ini insya Allah kita dipelihara oleh guru-guru kita. Amin. Hari ini juga ulu nih kita terjebak bang bahasanya Tuhan, dijebak oleh ulu nih. Tadi ba amparano nih apa ngarannya tilam-tilaman nih bro, pas ulun duduk di sini diangkat orang tilam-tilaman ulang kayak tinggi benar nih, inggi asa hati nih asa anu jangan gugup lah guru, jarak mun gugup kadapang cuma menggatar, inggi gugup kadapang cuma menggatar pian. Alhamdulillah pembukaan dihadiri guru kita pulang tambahnya nggih bubuhan nang sudah nang go internasional bahasanya tuh. Tapi mudahan berkat-berkat Sidin kita insyaallah diberikan keistiqomahan hadir di majelis kita. Amin. Amin amin rabbal alamin. Ngaran kita nih hati ini apa? Han bahasa kasarnya itu iman kita nih lemah. Bahasa kasarnya itu iman kita nih lemah. Menguatkan iman kita tuh dengan berbanyak berbuat taat. Fakun minal imani fi mazidi, fakun minal imani fi mazidi, apalagi bro, fakun minal imani fi mazidi wa fi safa'il qalbi la tardidi bi kathrati salati wa ta'ati wa tarki mali nafsi min syahwati. Hendaklah jarar Sahib Zubat fikih, hendaklah buan kam nih di dalam iman tuh selalu hendak menambah-nambah terus. Kayak pacarannya nambah-nambah iman, menambah iman, membersihkan hati kita supaya bersih terus. Amun hati itu bersih, lalu tenang bahasa kita Tuhan. Katapi banyak, katapi galau tuh bahasa nang kanak-kanak itu katapi galau. Tenang hati nih, kayak pacarannya perbanyak taat, berbuat taat. Bikathrati salati wa ta'ati wa tarki, dan meninggalkan malin nafsi min syahwati. Apa-apa nang kehendak hawa nafsu kita nih tinggalkan. Apa aja tuh hendak apakah hawa nafsu, kita tahu itu hawa nafsu, tinggalkan. Cara menambah iman kita, membersih hati kita. Kita rancak mendengar fadilat orang hadir majelis ta'lim. Iya kah? Orang hadir majelis ta'lim kayak orang sembahyang jar 1000 sunnah, puasa sunnah, apa ngarannya sedekah, nang pahala-pahala nih kita mendengar. Tapi kita kadang melihat lalu hati kita nih kurang. Setiap nang kada kita itu otomatis dah nang kada kita lihat susah benar kita nih nak mempercaya. Lainnya ke bahasa minggu kena guru kita berbagi 100 juta gasan 5 ikung nang datang pamulaan di majelis 100 juta, kebanyakan 100 juta balah 1 juta gina 1 juta gasan 5 ikung nang datang pertama kali yang datang pamulaan di majelis. Bisa banyak pen di tikungan tuh nang ta gugur di tikungan nang ta buat dalam sungai itu bisa banyak tuh menggas mulai rumah nah inya melihat ada, tapi nang kadidani ngalih benar
Kayak apa caranya mah saya kira kita tuh apa ngarannya nih capat namanya kuat kita tuh yakin nang kada kita lah tadi itu kita bakal dapat kayak apa caranya tadi menguatkan iman kita nang disuruh oleh Allah nang disuruh oleh Rasulullah kita gawi nang dilarang kita jauhi itu aja. Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad ketika kecil waktu beliau tuh halus masih beliau tuh setiap hari sembahyang di Masjid Ba'alawi amun kali di Masjid Ba'alawi di Masjid Magalit ngarannya setiap hari waktu beliau lagi halus sembahyang 200 rakaat waktu duha 200 rakaat setiap hari ngaran Habib Abdullah nih mulai lagi halus sudah sidin kayak itu bahkan Habib Abdullah nih amun sidin tuh berjalan ke menuju apa tempat sembahyang tuh ya gitu tuh ke masjid kah ke musola kah kayak ada lagi tuh yang wani boleh memandiri sidin atau nang wani mandiri sidin bila sidin sudah berjalan tuh tawajuh sidin tuh apa ngarannya tawajuh tam ya bahasa orang tuh apa seberataan tuh sudah sidin jalanakan fokus terarah kan ibadah kaidah wani lagi yang mandiri tuh sidin sampai suatu hari sidin mah angkat takbir sembahyang nih pecah dinding sidin tuh pecah dinding pecah namun kita jangankan dinding lah bawang gin kata garak lo kulit bawang Allahu Akbar mata garak dinding pian pecah nah terbelah dua. Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad ratib sidin ya orang ratibul Haddad tadi yang ratib Haddad dibaca orang di mana-mana seluruh penjuru dunia di Afrika Selatannya di Inggrisnya Britain Mekah Madinah Indonesia khususnya Ratibul Haddad di mana aja dibaca orang Ratibul Haddad kitab sidin karangan-karangan sidin ratib sidin dibaca orang dari zaman sidin sampai zaman kita nih nah dibaca orang terus menerus apa buktinya tuh buktinya tuh terus menerus kalau tuh putus hilang misalnya kaidah lagi jar kitab sidin atau ratib sidin kaidah lagi nih 300 tahun dah terus jalan itu menunjukkan sidin tuh ikhlas dalam mengarang ikhlas dalam maulah ikhlas dalam berkata-kata ikhlas dalam perbuatan amun orang ikhlas bakal dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala kayak kisah pengarang Al-Jurmiyah tuh Al-Jurmiyah habis sidin mengarang sidin randam di banyu ya sidin amun aku nih kada ikhlas hilang akan jadi sidin randam di laut diangkat sidin tetap kayak asal orang bahari pulang mengarangnya tuh pakai tinta apa ngarannya tuh bah atau juga tinta gitu tuh pakai tinta tadi mengarangnya karena banyak sedikit aja langsung anunya kan langsung mencari nih kada dirandam sidin amun aku sih kada ikhlas mengarang kitab nih kada usah di apa sampaikan ke tangan orang gitu bahasa kita tuh itu ikhlas sidin dalam mengarang ikhlas sidin dalam mengajar ikhlas sidin dalam menyampaikan ajaran-ajaran Nabi Muhammad. Adapun pujian-pujian ulama sangat banyak diantaranya pujian Al-Habib Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi sahibul Maulid. Ya Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi memuji Habib Abdullah Al-Haddad fahuwa lahu min ahsanil auladi fahuwa ini Imam Haddad lahu li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Imam Haddad nih bagi Rasulullah SAW min ahsanil auladi di antara keturunan yang disenangi oleh Rasulullah SAW jadi penyujuk mata Rasulullah SAW sampai suatu hari Imam Habib Abdullah Al-Haddad nih sudah tua sidin berziarah ke Makkah untuk menunaikan haji sampai sidin di Makkah selesai manasik haji berataan Jasidin di dalam qasidah sidin tuh bergegas ya bahasa kita tuh menggas tenaga gancang habis gas bergegas menuju
kota Madinatul Munawwarah, karena di sana ada penyujuk hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bergegas menuju kota Madinah untuk berziarah ke makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika jarak Imam Abdullah kami sampai ke kota Madinah, kami masuk ke masjid Rasulullah, masjid, masuk lagi ke Raudhah, masuk lagi ke hujrah kamarnya Rasulullah, sampai kami masuk ke makamnya Rasulullah SAW. Maka kami memberi salam, Jamaah Haddad, kami beri salam, maka Rasulullah SAW menjawab salamnya Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad secara hidup hadir. Faradda alaina wa huwa hayyun wa hadiru fashurrifa min karimin wa hadiri. Kurang lebihnya kayak itu. Dengan sebab salamnya Rasulullah kepada Habib Abdul Haddad, kami dimuliakan jarak Habib Abdul Haddad. Dan bahkan diceritakan yang hadir bersama Habib Abdul Haddad mendengar salamnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Jadi insyaallah kita baca kitab beliau, insyaallah mudah-mudahan diberikan istiqamah, diberikan apa ngarannya sabar dalam menuntut ilmu. Kadang-kadang harinya hujan ya, kalau apalagi yang hadir ini jauh-jauh, masya Allah. Mudah-mudahan kita, majelis kita diberkahi oleh Allah. Mudahan guru-guru kita selalu dipelihara oleh Allah. Ini alhamdulillah kakak kita, guru kita, Guru Muhammad Khairil Anwar, sidin berjuang niat sidin bahasa itu gancang, niat sidin ini tinggi, gasan mengumpulkan umatnya Nabi, hendak menghimungkan hatinya Nabi. Nggih. Kalau pang babanyakan jamaah insyaallah kada, hendak bararamian kada juga. Hendak baramian lain di sini tempatnya kalau balah. Hendak baramian dunia nih asnya, amunnya baramian akhirat tuh lain pulang bahasanya. Ulun guru aja banyak mendengar buhan pian tu pemulitan aja himung hati jar. Nyata himung hati dua ambil roti di situ nah. Inggi himung hati guru aja banyak mendengar maulidan tuh jar. Hutang gin kada ingat lagi ulun jar. Hutang kada ingat lagi jar. Apa ngarannya nih? Himung tuh pang tadi jar. Masalah-masalah di rumah tuh jar hilang berataan. Inya nang hadir ke majelis ini karancakannya orang-orang yang banyak masalah tuh nah. Inggi hadirnya ke majelis, amun katapi banyak masalahnya menonton TV jadi rumah. Inggi. Tapi insyaallah di sini kaidah pang itu. Inggi kaidah di sini insyaallah kaidah. Inggi. Mudah-mudahan kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan amin. Kita minta penutupnya dari guru kita nih. Sudah membaca. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa Maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'd. Alhamdulillah, syukur malam hari ini kita berkumpul di tempat yang penuh dengan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala, dan wabil khusus ini kakak beradik luar biasa. Ini guru Anum, itu berarti guru Tuha. Ini majelis pembukaan. Dulu beberapa bulan yang lalu pernah kita pembukaan juga di sini guru. Pembukaan karena menempati rumah baru dan majelis baru. Alhamdulillah malam ini pembukaan ulun hadir lagi ke sini. Alhamdulillah, yang lebih menyenangkan hati kita berjumpa dengan ini guru Tuha. Siapa ngaran sini? Siapa guru? Ahmad Syaukhani. Ulun rancak mendengar kisah-kisah beliau ini dari Sidin. Mendengar kisah pian dari Sidin. Ya, alhamdulillah malam ini kita berjumpa. Malam ini bertemu dengan cinta Habibuna Muhammad
Mudah-mudahan perkumpulan ini menjadi perkumpulan yang dimana ada jalinan dengan Sayyiduna wa Maulana Muhammad. Perkumpulan ini mudah-mudahan kita akan berjumpa, berkumpul di yaumil qiyamah, di yaumil mahsyar dengan Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini Al-Hajj Ahmad Syaukani, beliau dari kota Tarim. Ya, mutakharrid min Tarim hada. Ini beliau ini belum genap 40 hari insyaallah. Ya, wujudlah. Ini arwah-arwah yang ada di negeri Tarim itu selalu menemani beliau. Itu selalu bersama beliau. Sayyidina Al-Faqih Al-Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi selalu bersama beliau sebelum genap 40 hari. Jadi yang di tempat ini, di majelis ini adalah orang-orang yang beruntung. Karena mata yang menyambung melihat kepada orang yang melihat, kepada orang yang melihat, matanya selalu bertaalluk kepada orang yang melihatnya, Habibuna Muhammad. Mata bersambung kepada mata sampai kepada Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang para arwah-arwah muqaddasiyah, para wali-wali Allah Subhanahu wa taala yang ada di negeri Tarim, yang ada di Hadramut bersama beliau belum genap 40 hari. Menyakawa malam ini paguti sidin, kacak sidin, pokoknya jangan dilapas lagi. Ini kakak Baading luar biasa, ada 2 matahari di tempat ini, luar biasa, rangkul, jangan dibiarkan, jangan disia-siakan, beruntung. Ulun kalau bisa tiap malam datang ke sini, karena ini tempat penuh dengan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala, penuh dengan syafaat Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, syafaat di dunia sampai syafaat di negeri akhirat. Ini dapat jaminan dari Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang hadir ke majelis ilmu, maka orang tersebut akan mendapatkan jaminan dari Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan pian anggap remeh ini majelis. Ini adalah kebun daripada kebun surganya. Kalau kita rancak bermain-main di kebun surganya, maka kita insya Allah akan berjumpa dengan sang pemilik kebun, yaitu Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka keberuntungan di dunia sampai negeri akhirat untuk kita yang hadir setiap malam Sabtu di tempat ini. Al-Fakir cuma bisa berdoa, mudah-mudahan kita semua diistiqomahkan oleh Allah. Intinya jangan apa-apa, istiqomah udah titik. Kada usah nang bahas ini, istiqomah aja. Mau paham kah kada paham, itu urusan 2030. Pokoknya kita kada usah mengurus paham, kok pokoknya kita mengurus ilmu, menuntut ilmu. Thalabul ilmi faridatun. Udah, thalabul ilmi faridatun, nang disuruh itu menuntut ilmu, bukan menuntut paham. Maaf ulun dari tadi sidin bapander mbah nu kada paham juga. Tapi yang ngarannya hadir ini dapat fadilah ilmu luar biasa. Ini ada masih ada ngarannya orang lawas di Arab. Jadi pian nang paham-paham ya lagi. Jadi ada pilat-pilat Arab-Arabnya tuh nama sih. Menyenang kita ini bukan Arab-Arab cemas. Jadi paham kada paham itu bukan kewajiban kita. Yang wajib bagi kita thalabul ilmi faridatun. Udah. Karena thalabul ilmi, menuntut ilmu itu membuahkan hasil. Apa hasilnya? Hasilnya yaitu mengerti. Mengerti dan paham. Dah. Mengerti dan paham apapun yang diberikan oleh Allah, mau nikmat kek, mau bala kek. Dah, selesai. Mau nikmat terima, mau bala terima.
Apalagi di tempat ini kadada balanya. Wa makana Allah liyu'adzibahum wa anta fihim. Di tempat ini sudah dipastikan corona bu kadada bu. Corona tuh kadada. Yang ada corona kolor Mama Erna. Corona tuh kadada karena anggapan orang banyak corona itu adalah azab. Wa makana Allah liyu'adzibahum wa anta fihim. Tidak akan kuberikan azab, tidak akan kuberikan bala di tempat itu kalau ada kekasihku Sayyiduna wa Maulana Muhammad. Nah, kenapa kita meyakini di tempat ini ada Nabi Muhammad? Karena Nabi Muhammad melewat hadis qudsinya mengatakan, ana jalisuman dzakarani. Aku duduk bersama orang yang bersolawat kepadaku. Aku duduk bersama orang yang mengingat kepadaku. Jadi kalau kita duduknya bersolawat kepada Nabi Muhammad, berarti kita bersama Sayyiduna wa Maulana Muhammad. Kalau kita sudah bersama Nabi Muhammad, udah tidak akan Allah Subhanahu wa taala berikan bala. Tidak akan ada di tempat ini, di tempat majelis-majelis tidak akan yang ada namanya virus-virus yang jahat. Yang ada hanya virus-virus cinta. Jadi yang namanya menuntut ilmu membuahkan hasil paham, udah. Membuahkan hasil mengerti, sudah. Mengerti dengan apa? Mau nikmat yang datang, mau bala yang datang, pokoknya nikmat terus. Pokoknya syukur terus. Maksudnya apa? Terima terus. Nikmat terima, bala terima. Maksudnya apa? Kok bala diterima juga? Inggih. Maunya apa? Maunya nikmat datang, bala datang, bukan itu yang dimaksud. Siapa yang dimaksud? Yang tukang antar nikmat dan bala itu yang datang. Allahumma shalli ala Muhammad. Amunnya nikmat biasa aja. Kita ini kerancakan dapat nikmat, lalu kada ingat lagi lawan bala. Kerancakan ya kalau pembakal kerancakan dapat nikmat, lalu kada ingat lagi di bala nih kada ingat. Nikmat terus yang diterima, nikmat terus sampai kada ingat lagi. Pastang ada bala halus saja balanya, lalu terkipik, lalu terkajut, lalu rasa hendak mati dah rasanya dah. Pokoknya nih bala nih ganar-ganar. Padahal Allah Ta'ala masih menyimpan nang ganal lagi nang pada nang itu. Nang ganal lagi pada corona ada Allah Ta'ala menyimpani. Tapi kada hendak mengunjuki. Gonol lagi pada corona ada aja Tuhan. Kada hendak. Kenapa? Oh, bagi di situ ada Sayyiduna wa Maulana Muhammad. Ada kekasihnya di situ. Lalu orang tolabul ilmi faridatun. Orang yang menuntut ilmu itu akan membuahkan mengerti. Mengerti dengan keadaan. Mengerti dengan pemberian, paham nih. Jadi ilmu membuahkan paham, lalu paham membuahkan cinta. Kalau orang sudah cinta pasti mengerti, orang sudah mengerti pasti cinta. Uji orang Kenapa? Karena sudah paham dan mengerti. Paham dan mengerti. Orang yang paham itu pasti membuahkan yang namanya cinta. Mudah-mudahan semuanya dapat cinta. Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ampun maaf, itu aja yang dapat ulun sampaikan. Ini pembukaan yang kedua. Ini ulun datang kada sengaja. Alhamdulillah ulun datang ke sini ulun gembira dengan akhwan hada. Ini dua kakak beradik yang luar biasa. Ulun salut. Dan mudah-mudahan ini kumpulan-kumpulan yang membuahkan surga, menyenangkan hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ampun maaf, wabillahi taufiq wal hidayah, waridha wal inayah. Kucing kurus mandi di papan si kayu jati. Awak kurus bukan tak makan, karena Syaukani selalu mengganang wujudnya Nabi.
Nah, kurus itu bukannya kada makan ditarim, misalnya makan juga gancang sih dia. Nah, kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang mudahan batamuan lagi. Yeah. Itu aja. Buah mangga, buah katapi, buah semangka, buah durian, buah rambutan, buah macam-macam, itulah nama buah-buahan. Minta rela, minta ridho, minta halal, ampun maaf. Wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله Amin ya Allah Rabbil Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma anzilur rahmah wal maghfirah wasyafa'ah wal barakah khususan minhum lil ahlil kubur. Allahumma anzilur rahmah wal maghfirah wasyafa'ah والبركة خصوصا منهم أهل القبور. اللهم أنزل الرحمة والمغفرة والشفاعة خصوصا إلى روح سفية بنت قنبر بنت إتم ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وارفع لهم الدرجات وأدب لهم الحسنات وكفر عنهم السيئات وأدخل اللهم يا الله في غفرهم وأدخل اللهم في قبورهم من ضياء والنور والفساد والسرور والبهجة والخبور إلى يوم النشور إنك مالك رب غفور مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم اغفر وارحم آباءنا لأمهاتنا كما ربونا صغيرا وما كان الله تعالى يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Hati-hati di jalan, hati-hati, ada barang bawaan jangan sampai tertinggal. Mudahan panjang umur beratan hadir kada mati melainkan berdapat lawan Nabi. Mudahan beisian zuriat turunan wali min aulia Allah. Mun kada pian anak pian, mun kada anak pian cucu pian, mun kada cucu pian cucut pian, kada buyut pian cicit pian, mun kada cicit pian gamit pian, terserah aja, yang penting ada zuriat turunan wali min aulia Allah. Abah keluargaan minta ridha, minta halal, ampuni doa kami salah di dalam pelayanan melayani pian. Ibu bapak barataan kami doakan barataan mudahan panjang umur, kawat terus mahimungi dan mengawani pian siang malam, mendoakan pian doakan kami jua, mudahan kami barataan selamat dunia akhirat.